تنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من قرأ إذا زلزلت عدلت له بنصف القرآن. رواه الترمذي. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا زلزلت تعدل نصف القرآن وقل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن وقل يا أيها الكافرون تعدل ربع القرآن. وقال عليه الصلاة والسلام: قل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن وإذا زلزلت تعدل ربع القرآن. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, puja dan puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga selalu tercurah ke hadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta ahli keluarga beliau, para kerabat, sahabat dan orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau, mengikuti sunnah-sunnah beliau dari dahulu sekarang sampai akhir zaman. Hadirin jemaah sekalian rahimakumullah, menyambungi pengajian kita tafsir Al-Qur'anul Karim sampai kepada surah Az-Zalzalah, yang mana surah Az-Zalzalah ini adalah surah yang ke-99 daripada Al-Qur'anul Karim dan jumlah ayatnya ada 8 ayat dan termasuk daripada surah Madaniyah sebagaimana jumhur ulama mengatakan termasuk daripada Madaniyah. Waqila ada juga yang mengatakan Makkiyah. Qala Al-Qurtubi fi tafsirihi Az-Zalzalah Madaniyah. Imam Qurtubi dalam tafsir beliau mengatakan bahwasanya surah Az-Zalzalah ini masuk pada Madaniyah. Fi qaul Ibn Abbas wa Qatadah, sebagaimana perkataan daripada Abdullah bin Abbas dan Qatadah. Wa Makkiyah fi qaul Ibn Mas'ud wa 'Atha wa Jabir. Dan termasuk ada yang mengatakan Makkiyah itu sebagaimana yang dikatakan oleh Abdullah bin Mas'ud, 'Atha dan Jabir. Tetapi jumhur ulama pendapat ulama yang paling banyak adalah Az-Zalzalah ini masuk daripada kategori surah Madaniyah, artinya surah-surah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada masa Nabi periode di Madinah.
قال الإمام أحمد حدثنا أبو عبد الرحمن حدثنا سعيد حدثنا عياش ابن عباس عن عيسى بن هلال الصدفي عن عبد الله بن عمرو قال أتى رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أقرئني يا رسول الله قال له اقرأ ثلاثا من ذات ألف لام را فقال له الرجل كبر سني واستدل قلبي وغلظ لساني قال فاقرأ من ذات حاميم فقال مثل مقالته الأولى فقال اقرأ ثلاثا من المسبحات فقال مثل مقالته فقال الرجل ولكن اقرأي يا رسول الله سورة جامعة فأقرأه إذا زلزلت الأرض زلزالها حتى إذا فرغ منها قال الرجل والذي بعثك بالحق لا أزيد عليها أبدا ثم أدبر الرجل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلح الرويجل ثم قال علي به فجاءه فقال له أمرت بيوم الأضحى جعله الله عيدا لهذه الأمة فقال له الرجل أرأيت إن لم أجد إلا منيحة أنثى فأضحي بها قال لا ولكنك تأخذ من شعرك وتقلم أظفارك وتقص شاربك وتحلق عانتك فذاك تمام أضحيتك عند الله عز وجل. Diriwayatkan daripada Imam Ahmad dari Isa bin Hilal al-Sadafi dari Abdullah bin Amr, ia berkata seseorang laki-laki mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan laki-laki itu berkata, ya Rasulullah, aqri'ni ya Rasulullah, dangarakan pang ulun membaca Quran, ulun nak murajaah bacaan Quran ulun, artinya koreksi akan bacaan Quran ulun kalau pina salah bacaan. Nah, ini sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada seseorang laki-laki yang datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta koreksi akan, minta jaga akan bacaan Quran. Nah, itu sahabat Bahri. Jadi bacaan Quran kita itu koreksi akan lawan orang na ahlinya. Lamunnya kawa dibaiki, munnya kada kawa lagi, anak kawa lagi ya. Apalagi mun kada bisa misalnya belajar tempul ada kesempatan. Ini bagi nang kawa dibujurakan bacaannya. Apalagi sudah batetar guru umpamanya masih aja bacaannya salah-salah, nah ini beri supan benar ini. Guru sudah orangnya bolang ganal benar bacaannya sakit parut dengar. Guru orangnya ganal pulangnya, nah ini ngarannya kada belajar aja lah. Nah jadi ini sahabat seseorang laki-laki kada disebut pang namanya di sinilah, minta bujuhakan, minta koreksi akan bacaan Qur'annya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah begitu juga hendaknya kita, jangan kita supan, jangan malu minta bujurakan bacaan kita. Lamunnya kawa dibujurnya kada kawa lagi ya, kalau sudah karas ilet karas sudah gigi habisan sudah ada kalau dibubujuri, nah kada kawa juga huruf-hurufnya dibubujuri ya panjang pendeknya ya Allah, nah masih kawa aja kalau lagi itulah. Bila orang biasanya tuh terlanjur lancar sudah membaca, panjang pendeknya kada diperhatikan itu ngalih benar juga bujurannya. Orang ini sudah terlanjur lancar bacaannya, tapi panjang pendeknya matnya tuh kada diperhatikan. Nah ini ngalih juga dibujuri, ngalih benar itulah. Jadi munnya kawa tuh terus menerus, apalagi nang terutama bagi nang mulai kanakan banglah, kanakan dibujuri. Namun sudah Tuhan ini kadang-kadang itu tadi. Nah jadi seorang laki-laki ini datang minta koreksi akan, aqri'ni ya Rasulullah SAW, koreksi akan ya Rasulullah bacaan ulun. Faqala lahu, lalu ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, iqra thalathan min dzati alif lam ra. Ujar Nabi, baca 3 surah daripada alif lam ra.
hafallah pengen 3 surah. Maka alif lam ra di dalam surah-surah dalam Quran itu panjang-panjang. Nah, pegarang nang ada pemulaannya alif lam ra. Nah, pertama alif lam ra itu ada di dalam surah Yunus. Alif, jangan alar bacanya kalau baca alar bacanya apa itu jangan ada berbaris. Iya aja lagu Bismillahirrahmanirrahim. Alar. Supan mana itulah. Nah, jadi alif lam ra itu ada di surah Yunus, surah Yunus. Yunus ini surah yang keberapa? Nah, Yunus surah yang ke-10. Nah, surah ke-10 juz 11. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Ra-nya tuh salib aja lah. Kalau lamnya tadi tiga alif panjangnya. Alif lam ra. Ra-nya salib aja. Kalau alifnya kada panjang. Kalau dipanjangkan juga alif lam. Nah, itu salah tak? Jadi alifnya pendek. Lamnya 3 alif, panjangnya ra-nya salib. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabil hakim. Akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashiril ladhina amanu وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. Panjang banget ya Rasulullah ini. Surah Yunus ini berapa ayat lah? Meminta jaga akan lawas benar nih surah Yunus. Nah, 109 lebih 109 ayat surah Yunus. Nah, 3 surah aja Nabi baca nang ada alif lam ra pemulaannya. Pertama tadi surah Yunus. Nah, 109 ayatnya. Kemudian surah Hud pulang. Surah Hud. Nah, setelah surah Yunus, surah Hud itu surah nang berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Panjang juga nih lah surah Hud ini. 123 ayat. Maka disuruh Nabi 3 aja Nabi baca 3 nang pemulaannya itu alif lam ra. Kemudian yang ketiga surah Yusuf diantaranya. Nah, berikutnya surah Yusuf. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nah, berapa ayat surah Yusuf nih? 111. Nah, 111. Jadi di atas 100 bertandalah. Mun ketiganya ini dibaca berarti sudah 300 lebih ayatnya. Faqala lahu rajul. Lalu ujar laki-laki tadi, kabura minni ya Rasulullah, ulun kada kawa tu panjang benar. Ulun dah tuha. Wastadalla qalbi wa ghaluza lisani. Nah ya kalau apa ngarannya lidah ulun sudah karas.
sudah karas. Lalu ujian Nabi pulang munkai itu, ujian Nabi faqala faqra min zati hamim. Munkai itu tiga surah nang mulai surahnya itu hamim. Nah, Papa tiga surah aja, padahal banyaklah yang dimulai daripada hamim itu, di antaranya surah Ghafir atau surah Al-Mu'min, Fussilat surah Mu'min, atau Ghafir surah Fussilat. Nah, juz 24 surah Ghafir atau surah Mu'min, Al-Mu'min. Kalau kita dapat mencari Ghafir, Al-Mu'min. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Jadi mimnya yang panjang 3 alif lah. Kalau haknya itu sealif aja. Hamim. Jangan dibaca ha mim. Ha itu kena mati hamzah kena tuh salah. Ha mimnya itu salah lah. Jadi hamim. Udah kayak yasin. Jangan yasin. Nah, itu salah tuh. Kena mati hamzah salah. Nah, itu. Baca aja Nabi 3 surah yang dimulai dengan hamim. Di antaranya surah Ghafir atau surah Al-Mu'min. Tanzilul kitabi minallahil azizil alim. Ghafiriz dzambi wa qabilit tawbi syadidil iqabi dzil tawli la ilaha illa huwa ilaihil masir. Berapa ayat surah Ghafir ini? Panjang juga lah. 85 ayat. Atau surah Fussilat. Nah, mulai hamim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hamim. Tanzilum minar rahmanir rahim. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. Nah, berapa ayat surah Fussilat? 54. Nah, ini di bawah 100 ya. 54. Atau surah Asy-Syura pulang. Hamim ya pemulanya. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Ain Sin Qaf. Nah, tambah lagi hurufnya adalah kadzalika yuhi ilaika wa ilal ladzina min qablika Allahul azizul hakim. Nah, berapa ayat surah Asy-Syura ini? 53. Nah, faqala misla maqalihi ulun tuha ya Rasulullah, kada kawam baca 3 hamim itu tadi, kada kawa. Sudah tuha, mana hati karas, mana lidah ulun karas itu tadi lah. Faqala misla maqalatihi faqala lahu rajul walakin iqra'i ya Rasulullah suratan jami'atan. Tetapi jaga akan, koreksi akan ya Rasulullah, uluni surah nang di dalam surah itu mengumpul segala macam kemuliaan atau segala macam keistimewaan. Walaupun ayatnya pendek tetapi isinya hebat, istimewa. Nah, lalu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini pastinya hendak menghandap aja sini. Artinya hendak mengkada panjang. Lalu dibacakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa aqra'ahu, lalu dibacakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Nah, itu kan handap aja. 8 ayat aja surah Az-Zalzalah.
Surah Az-Zalzalah artinya goncangan nang dahsyat. Jaka bangsa kita ini gempa bumi ialah goncangan kalau lah, goncangan nang dahsyat nang ada nang banyak dialami orang sekarang ni lah, di dunia ni lah. Kalau nang dahsyat nang sebenarnya goncangan Az-Zalzalah kena hari kiamat. Nah, itu goncangan nang paling hebat sudah gitu. Nah, adapun nang kecil-kecil itu seperti gempa bumi, tsunami, macam-macam. Itu zalzalah. Dibacakan oleh Nabi SAW surah Az-Zalzalah. Karena surah Az-Zalzalah itu surah nang jami'ah. Surah nang di situ terkumpul segala macam keistimewaan dan kebaikan. Hatta idza faragha, sampai selesai. Hatta idza faragha minha. Qala ar-rajul, lalu laki-laki tadi berkata, walladzi ba'atsaka bil haqqi la azjadu 'alaiha abadan. Ujar laki-laki itu demi zat Allah yang mengutus engkau dengan sebenarnya. Ulun artinya ini aja nang ulun amalkan abadan selawasnya. Artinya ini aja nang nyaman nantinya. Kenapa? Karena bacaan nang itu tadi langsung dibacakan di hadapan Rasulullah dan dikoreksi oleh Rasulullah bacaan laki-laki itu. Jadi itu aja nang hafal, nang lancar, nang bagus, dan langsung Nabi nang mengoreksi bacaannya. Loh itu aja nang diamalkannya. Bukan berarti nang lain kada, artinya bukan. Itu artinya ini aja nang terbanyak nang dibacanya. Kenapa? Karena bacaan itu nang dianggapnya istimewa karena Nabi langsung nang mengoreksi bacaannya. Summa adbara rajulu, dan jadi baca summa adbara rajulu, kemudian laki-laki tadi berpaling dari Nabi SAW. Summa qala alayya bihi, faqala Rasulullah SAW aflahar ruwaijilu. Ujar Nabi SAW, untung laki-laki itu, untungnya laki-laki itu ujar Nabi. 2 kali Nabi madahkan aflahar ruwaijilu, untung benar laki-laki itu. Summa qala alayya bihi. Kemudian setelah laki-laki itu sudah berpaling di hadapan Nabi SAW, lalu disuruh kembali oleh Nabi, suruh berbulik pulang. Summa qala alayya bih, datangkan ia kepadaku. Faja'ahu, datang pulang laki-laki tadi. Faqala lahu umirtu biyaumil adha. Nah, ujar Nabi lo laki-laki tadi, aku diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari raya Idul Adha memuliakan, mengagungkan hari raya Idul Adha itu dengan berkorban, menjadikan hari raya ja'alahu Allahu 'idan biha. Allah menjadikan hari raya yang istimewa lah. Lalu dengan menyembelih kurban lamunnya ada berisi kambing, unta atau sapi, kerbau, nang sah nang boleh dibuat untuk berkorban. Faqala lahu rajul ara'aita illam ajid illa manihata unsa fa udhi biha. Ya Rasulullah, ulun kada bisin apa-apa gasan nang berkorban, ada bisi saikong kambing, ya lah, maniha unsa, kambing bini, boleh ya kalau lah, domba betina, nah kambing nang bini bolehlah orang berkorban, atau berakikah kambing bini. Biasanya lah laki beratan lah, rata-rata itu laki. Karena kalau laki itu tegagah kalau pada bini. Tapi kalau bini itu jadi kada dikorbankan. Kenapa? Karena bini itu nang bini ini masih bisa berproduksi. Nah, masih bisa berproduksi. Jadi lebih afdal kambing laki atau sapi nang laki. Nah, soalnya nang bini itu dibiarkan untuk apa? Untuk berproduksi lagi. Kau pulang di laki akan jangan betianan banakan pulang. Nah, itu kalau laki, makanya nang disuruh itu nang afdal, nang bagus lah laki. Tapi kalau bini kada apa-apa juga, sah, boleh. Ada nang mengadakan lah, bubuhan nang tukang kambing ya lah, bawa nang rancak menggawiakan orang bakikah itu biasanya
kambing itu ujar guru atau banyak dagingnya kalau nang bini ujar. Nah, jadi banyak dagingnya, lamun nang lamak juga doang lah, menang kurus sama aja. Nah jadi bedanya nang laki atau nang bini itu, kambing laki, kambing bini itu, nang kambing bini itu terbanyak dagingnya, ujar bubuhan, ujar bubuhan nang ahli daging kambing adalah, itu diantaranya tukang masak, nah, akikah rajin. Tapi secara keseluruhan nang afdalnya itu memang nang laki. Makanya di sini ujar Rasulullah SAW dalam hadis ini, ara'aita kayak apa mendapat pian ya Rasulullah, illam ajid ulun ni kada bisi apa-apa illa manihata unsa, kecuali ada seikung kambing bini. Fa udhahi biha, apakah ulun kurbanakan nang seikung tadi? Qala la, ya Nabi kalau sahgin. Nah, artinya biarakannya supaya inya berproduksi amunnya balaki itunya nang bini itunya bisi anaknya kena kawa ya kalau. Nah itu Nabi SAW itu luar biasa lah. Jadi ajaran agama itu luar biasa, ada hikmahnya. Kenapa aja jadi afdal ini? Nah, karena ada semuaan hikmahnya, ada kebaikannya. Walakinnaka, nah tetapi lamun ikam hendak mendapatkan sesuatu kemuliaan di hari raya Idul Adha, walaupun ikam kada kau berkorban, ta'khudz min sya'rika. Apa nak ikam kerjakan, ikam amalakan? Ta'khudz min sya'rika. Cukurlah rambut ikam. Ta'khudz min sya'rika, cukurlah rambut ikam. Nah, jadi kalau rambut panjang sunat hukumnya dipendek, dicukur, digunting rambutnya, kada kepalanya adalah kepalanya dipotong ya. Nah, sunat hukumnya karena ini kesunahan yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dipotong pendek, sunnah. Maksimal karena ada riwayat hadis Nabi SAW rambut itu sebahu maksimal panjangnya. Lebih pada itu kada boleh ya kalau lakian. Nah, jadi karena ada riwayat Nabi itu pernah situ sebahu itu nah. Kalau lebih itu bebinian. Nah, kalau lebih panjang pada itu binian. Tapi nang lebih bagus nang potong pendek bagus. Atau nang lebih lagi nang supaya lambat tumbuhnya telah gundul kali-kali. Digundul. Nah, itu lebih afdal lagi kalau orang haji, orang umrah itu lebih afdal lagi begundul daripada begunting. Sunnah memang begunting. Ya, tetapi nang lebih afdalnya digundul kali-kali. Tahu murah begundul kah? Murah begunting biasa kalah. Kada ingat melihati ya kalau di penggundulan tuh. Nang rancak tuh terlihati kanakan ya sekian harganya, dewasa sekian, kada dapang nah istilah cukur gundul sekian kada ada, nah cukur pendek sekian kada ada, tulisannya tuh kada terlihat. Ya kira tuh murah kalau ada kita nih lah begundul pada gunting. Nah, nyaman bang kalau menggundul tuh kada bermodel-modelan. Kalau apa nak menuruti sepak bola, pemain bola atau apa misalnya nang tren-tren itu nyaman begundulnya. Nah itu pertama, artinya bila orang melaksanakan sunnah itu nah dapat dia pahala, kemuliaan, keistimewaan pada hari raya juga. Wa tuqallimu azfaraka, apa pulang? Nah motong kuku pulang. Nah jadi kuku jangan sampai panjang. Kenapa? Karena itu bahaya. Bila kuku panjang maka kada berasihi, itu bisa menegah tahinya atau kotorannya yang ada di dalam kuku itu, bisa maulah orang kada sah mandi wajibnya, kada sah berwudunya. Kenapa? Karena ada kotoran yang di bawah kuku ini nah. Hati-hati. Jadi kalau kita hendak mandi wajib, hendak berwudu, buangi dulu lamun kuku itu panjang, buangi kotoran-kotoran di apa ngarannya di bawah kuku itu. Nah, kalau kada dibuangi itu mentuk apa misalnya nang betahian betanah hibak segala macam orang berhuma, orang macam-macam lah itu nang orang merumput segala macam itu nang pakai tangan ya lah. Nah, masukkan tuh tanah-tanah kotoran-kotorannya masuk di dalam kuku.
makan pulang minyak ada bebasuh ya kalau nah jadi temakan nang kotoran-kotoran tadi. Nah, jadi jangan sampai kuku panjang. Bahkan ada riwayat hadis juga mengatakan bahwasanya orang nang kukunya panjang syaitan bermalam di situ. Nah, jadi termasuk pemalaman syaitan, istirahat syaitan juga di bawah kuku nang panjang itu tadi. Nah, semalam kalau ada hadis juga nang bahwasanya syaitan itu guringnya juga di dalam hidung. Nah, dari riwayat hadis juga syaitan guring di dalam hidung kan tempat-tempat nang kotor. Makanya sunat bila bangun daripada guring atau dalam ketika kita berwudu apa ngaran itu menghembuskan atau mahyut banyu ke dalam hidung kemudian dihembuskan apa bahasa dalam fikih dalam itu istinsal kah? Nah, istinsal sunnah itu hukumnya. Nah, setiap bangun guring kita hirup banyu sedikit masukkan ke hidung. Nah, kita hembuskan 3 kali karena itu bekas paguringan syaitan. Nah, salah satunya juga kuku yang panjang tadi. Syaitan juga di situ paguringannya istirahat. Wa tuqassu syaribaka wa taqussu syaribaka. Kemudian apa lagi yang kau kerjakan maka engkau akan mendapatkan pahala kemuliaan keistimewaan Idul Adha sebagaimana orang yang berkorban juga. Taqussu syaribaka engkau taqussu syaribaka sesingut itulah nah menggundul sesingut membersihi atau menabas sesingut bilanya kena bisa tamakan tuh lah bilanya mun kada dilingai sesingut tuh bisa tamakan jangan waluh biasanya nang nempel itu apalah aja bilanya kada diheragu tamakan diheragu malah kada tamakan. Nah ya itu sesingut tadi. Nah itu sunat hukumnya. Nah, jadi sesingut ada kita dibiarkan lah supaya maco macam-macam lah. Tapi apa juga bang ya Allah bagus saja tergantung niatnya tadi. Ketujuh je bini je mamanya ketujuh dia bilang aku bisa singut nah bilanya ketujuh tuh bagus itu lah. Kada usah digundul, kada usah dilarap-larap itu dirapiakan aja supaya jangan tamakan. Ketujuh je mamanya bila bahasa singut tuh apabila kada bahasa singut tuh ada sesuatu nang hilang je. Biar pelihara ya kalau taqussu syaribaka. Tapi sunnah asalnya itu tadi menggundul atau merapiahkan nanti tadi sesingut. Wa tahliqu anataka kemudian lagi menggundul anataka. Anataka itu bulu ari-ari. Nah, masuk aja kalau bulu ketiak ya juga tak. Nah, jadi sunat bahkan bilanya lebih pada 40 hari itu dibiarkan kada digundul, kada dibersihi, kada ditabasi maka hukumnya makruh benar. Nah, jadi minimal setiap 40 sebulan sekali lah dilingai bulu ketiak. Bilanya babinian jadi pikir itu sunat dicabut. Itu dalam sabila mulai sunat dicabut. Nah, tapi mau nyepin pada tangisannya kalau dilarap aja kali-kali. Nah, kalau lelakian sunat digundul, kalau babinian sunat dicabut. Nah, namunnya menyakiti sakit tadi lah digundul aja. Oh ini nyaman aja. Ada aja orang berjual anunya. Larapannya. Wa tahliqu anataka fadzaka tamamu udhiyaka indallah. Maka dengan mengerjakan yang demikian itu ujian Nabi walaupun engkau kada bisin apa-apa tapi engkau kerjakan itu ketika hari raya atau menjelang hari raya udhiyaka indallah engkau itu dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sama seperti orang yang berkorban di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dapat pahala juga menggawi nang sunnah-sunnah itu sebagaimana nang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW kepada laki-laki itu. Jadi ada apa namanya itu beberapa pelajaran yang di dalam hadis ini disebutkan. Nah, kemudian tafsir kena az-zalzalahnya insyaallah kena minggu yang akan datang. Allah Subhanahu wa taala alam. Mudah-mudahan
apa yang kita baca ada manfaatnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjangkan umur kita dalam taat ibadat kepadanya, dan mudah-mudahan kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah dan dikumpulkan bersama-sama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurganya. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسأل حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا يا كريم. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله